Guarde el público silencio y escuche estas palabras, las que contaba Dionisio con su voz fuerte y templada. Don Dionisio de la Huerta, el que le dio cuerpo y alma a esta prueba deportiva, a esta gran fiesta asturiana. Guarde el público silencio y escuche nuestras palabras. De orden de don Pelayo, después de medir las aguas, presidiendo el dios Neptuno los actos de esta Olimpiada, nuevamente se autoriza en Arriondo la salida y la meta riosellana. Y cuando demos los vivas que el reglamento nos manda, contesten todos a coro, enronquezcan las gargantas, que es fiesta en toda Asturias, la fiesta de las piraguas. ¡Viva Francia, Alemania y Ecuador! ¡Viva Finlandia, Hungría y Portugal! ¡Viva Bélgica, Uruguay y Suecia! ¡Viva Sudáfrica, Eslovaquia y República Checa! ¡Viva Nueva Zelanda, Irlanda y Australia! ¡Viva Inglaterra, Italia y Argentina! ¡Viva Australia y Estados Unidos! ¡Viva España! ¡Viva Asturias! ¡Viva Ribadesella! ¡Viva Rionda! Más si alguno tiene cerca una chavalina guapa, que no la pierda de vista, ni deje de vigilarla. Y si de veras le gusta, comience ya a enamorarla. Porque es tradición que en Llobio, al final de esta jornada, cuando den las 7 en punto y suenen las campanadas, a las mozas que lo quieren y se dejen, don Pelayo da permiso para poder abrazarlas. Y si luego andamos sin el tiempo, vamos al cura y nos casa. Con los niños que tengamos, vendremos a las piraguas. Con los collares de flores y las monteras terciadas, que no hay fiesta más alegre, ni más movida y galana, ni con más bello paisaje, ni esencia más asturiana. Que resuene en todo el valle, cantando con todo el alma. Asturias, patria querida, el himno de las piraguas. Asturias. Paquito venía por aquí, solo... Ahí le vemos.